Bekle bak. Böyle gidecek misin da abi? Tamam abi, ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum sen?
Nazlıcığım interkom söylüyor yani kimin aradı. Ha vallahi bir alemsin çocuk ya. Siz ne yaptınız? Çıkmadınız mı daha? Oğlum burası çok kalabalık ha. Vallahi bak. Yani yol boş da gerçi benim geldiğim yolum. Bir de buradan siz anca sadece ona doğru anca çıkarsınız.